ni hulahulamu. Sangap bangga ma hami. Hubereng hami holong ni rohamu marnatoras. Siusiphon na do Tuhan. Angka na burju angka na bere i. Asi ma roha ni Tuhan. Angka laengku di Tuhan sian. Dipasupasu Tuhan ma hamu di rumah ni. Tongtong ma hamu di bagasan putus serep ni roha. Hata ni natuatua mandokkon. Malluga ma palluga, marpilopilo i taon ni siallagan. Molo serep hamu marroha, burju hamu mangulahulahon, huhut burju marroha. Pasupasuon ni Tuhan do hamuna. Sadari pe hamu mansari, pitu taon hamu mangallangi. Alai sidohonon nami sipajalang angka lae. Tongtong ma hamu dos rohamu angka na marpilopilo. Unang marsitek doringna. Nian hubereng hamu angka laengku. Holan na manigortak do mangido tulangna. Tong ma dos rohamu angka laengku. Singkop gabe sibisa aek di bollok, sintop i api punggur. Parninggalan sibola tali, parhatihan na so ramong. Ingkon mardurung on. Dung i dohonon nami ma tu hamuna. Pinantikhon ninna hujur di topi ni tapian. Di dia pe hamu mangalangka, di balian manang di huta. Di dia pe ma hamu maringanan. Di bona pasogit manang di tano parserahan. Tongtong hamu didongani Tuhan. Asa gok di hamu angka parsaulian. Emma tutu. Laengku, Ama ni Patuan. Anggo angka laem on, angka tinuruon on, angka ibotom on, ate to. Ndang na mate anam on. Ndang na mate anina on. Adong do hamu na dua amangna. Adong hamu na dua inongna. Alani sidohot tu lae. Ingkon marbahul partuturan ho lae. Ingkon palambas roham. Bereng ho lae da. Hiru sampe kau da. Gitu kan, kan? Palambok. Wah, be, adong do na risian on, adong na dondi, adong na labe, hape na mangihut tu dirina, angka tinuruon on. Malo ma ho lae da. Ompos sude angka tinuruon on. Ndang mate amangboruan, didok namboruan. Adong do hamu na dua. Nyaku dulu be. Adong do hamu na dua. Jadi sandok sidohot hamu na dua. Tanggung jawabmu ma di pomparan ni Ompu Batuan. Di jolo ho siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga ho siharungguan. Jalo bisuk sian Tuhanta, asa margogo mamikul tanggung jawab i dohot mangulahon ulaon i. Sahali sidohot tu hamu. Asa gabe habaoran ni pasupasu angka laengku. Na parhurian na matoras do hamu. Angka parjamita nama hamu. Asa gabe habaoran ni pasupasu hamu. Lam serep ma rohamuna. Lam unduk ma rohamuna. Dung i dohonon ma tu hamuna. Bona ni aek puli di dolok ni Sitapongan. Sai tubu ma di hamu angka na uli, margandaganda nang angka dalan ni pansamotan. Sahat solu sahat hu bontean ni Tigaras. Nunga singkop angka tahu di bagasan godo. Sahat ma hu panggabean. Sahat hamu tu parhorasan. Yo, saya sebut. Jadi, mauliate tulang ma di punguanta na marlas ni roha nama hita saonnari. Hubereng hami, hita angka na marpariban, nunga tung las sian roha ni hulahulanta dibahen hami. Tarida ma tutu, sitorop pinompar pariban nami, ima na taho sinangkin. Torop anak dohot boru, sahat tu pahompu, malahan sahat tu nono. Jadi di bagasan ni ma tamba angka las ni roha. Hubereng hami muse hamu angka anak ni paribanku, angka na mokmok, dipaharidahon hamu do imana pahulahulanta. Las roha ni hami paribanmu. Jadi tung songon on pe nuaeng nangkin, hami so piga hata di bambu, naung godang do marmulangga. Jadi songon utusan nuaeng hami na godang on sian hami angka pari bambu, las ma rohamu. Hami pe nunga tung las rohanami, taruli do hami di somba ni hita tu hulahulanta dohot hami tu pari bambu. Jadi mauliate ma di hita. Songon na hulahulanta nangkin ma, diopan ma panggamita rohamu. Sada ma rohamu. Jumpa angka ulaon na uli di pudun ni ari, tamba sangap tong do angka hulahulanta. Jadi songon i ma hata sian hami pari bambu. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Jadi mauliate ya udah. Sinaga. Sinaga. Jadi banyak kita. Jadi di hamu angka laengku, ibotongku, saluhut ma hamu pinompar ni namborungku, laengku, ibotongku, hami sangat-sangat las rohanami di hamu. Toho ma tutu na hira na manimpal do tutu mangalea tulang. Sai tong do pasu-pasu naung godang sijalo. Jadi nian tingki ngolu ni namboru pe do amang boru. Hamu na suhut saluhutna angka ibotongku angka na burju. Alai besar sian ahu ingkon lam burju do hamu dung laho kan namborungku. Ima besar sian ahu. Asa dohononnami ma songon balik pulina, songon pata ni natua-tua. Balaguk ma antong dalan, harbangan ma dalan tu huta, balaguk ma dalan tu jabu. Sude pasu-pasu ni hami angka tulangmuna, sian angka natua-tua. Ampuonmu ma i antong martonga ni jabu. Songon i ma hata sian hami sian tulangmuna. Alai apa? Jadi, mauliate ma. Jadi, saya mangkat, Pak. Kita lalu, kita mau nyari dah. Jadi, kita di godang ma di dulu bolon. Nama ya Allah. Dengan semata ingat parangan. Apa Tuhan? Tulangmuna. Kami mulai di pokok namboru Tuhan atau nama. Bere kami do yang kita beri rohamuna, nama tangap namboru nami, nama. Marhite i do pokok rohanami di Tuhan i. Na lehon ni Tuhan i di hamu na na pinangkapan ni rohamu. Alai marhite i ma di namboru dohot di amangboru nami, ditonahon tu hamu ma sian rohamu. Molo di hita halak Batak, tombang marhula-hula, elek marboru, mansar marhula. Ito nami namboru di tu hamuna dohot amangboru, di hamu na tabere nami. Di marpos ni roha nami di hamuna saluhut angka bere nami. Alana umbahen na habaranihon mandok i, amatua be namboru, amatua amangboru. Ndang adong be mandok i mansogot tu hamuna, nunga ditonahon i tu hamu. Jadi marhite i ma di bodari on, di hasadaon ni rohamuna, di tongtong di hamuna pomparan ni namboru nami, amangboru nami. Sitorop ni dangkana, sitorop ni ma hamuna pomparan ni amangboru nami, namboru nami na marhahamaranggi, tongtong i ma tong na borumuna. Pinasu ni naung pinasangapmuna namboru nami, amangboru nami. Alai pe tong di dia, tong hamuna saur matua. Nunga singkop las roha nami, lalu kau tu kabar di tingki on. Horas ma hamu pinomparna, jala gabe. Memang hata, lalu dia tanah dingdan, dan hami, amparamuna, na berkarga, itu yang kata-kata tong. Oh, udah.